Pemerintah Kota Banjarmasin gencar melakukan imunisasi secara menyeluruh di Banjarmasin untuk memenuhi pencapaian target. Sehingga pelaksanaan program Bulan Imunisasi Anak Nasional pun kembali diperpanjang sampai bulan September 2022 mendatang. Hingga wayah ini pencapaian imunisasi pada kakanakan di Banjarmasin sudah mencapai 38,5%. Pemerintah Kota Banjarmasin gencar melakukan imunisasi secara menyeluruh di Banjarmasin untuk memenuhi pencapaian target, sehingga pelaksanaan program Bulan Imunisasi Anak Nasional kembali diperpanjang sampai bulan September 2022 mendatang. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dr. Muhammad Ramadan, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa, 16 Agustus 2022 memadahkan, berbagai upaya dalam memaksimalkan pencapaian imunisasi terus dilakukan. Salah satunya bekerja sama dengan Dinas Pendidikan Banjarmasin terkait mewajibkan kekanakan yang akan mendaftar sekolah tingkat SD maupun SMP atau kenaikan kelas untuk melampirkan sertifikat imunisasi sebagai tanda bila mereka sudah diimunisasi. Walaupun demikian, pencapaian imunisasi masih rendah wan jauh dari target nang ditentukan pemerintah, yaitu sebesar 70%. Muhammad Ramadan menyatakan, Dinas Kesehatan Banjarmasin berencana akan melaksanakan imunisasi pada sekolah-sekolah di bawah naungan Kementerian Agama Banjarmasin wan melakukan sosialisasi mengenai program BIAN ke sekolah madrasah ibtidaiyah serta mengatur jadwal pelaksanaan imunisasi di sekolah-sekolah tersebut. Kemarin kita hari Jumat sudah bersilaturahmi dengan Kementerian Agama Kota Banjarmasin untuk menindaklanjuti perpanjangan satu bulan dari Kemenkes, BIAN, sampai dengan 13 September. Nah, insya Allah dalam minggu ini Kemenag dan Dinkes akan mensosialisasikan kepada sekolah-sekolah di bawah Kementerian Agama dan langsung menjadwalkan untuk melakukan imunisasi di sekolah-sekolah tersebut. Sampai hari ini itu 38,5% sudah untuk capaian. Harapannya dalam satu bulan mendatang bisa lebih meningkat. Anak-anak sesuai umurnya kan tetap sampai 12 tahun ya kan. Mungkin dilakukan jemput bola kah, Bu? Ya, puskesmas kan standby terus. Jadi harapannya kesadaran masyarakat datang ke puskesmas untuk melakukan imunisasi. Hingga wayah ini, pencapaian imunisasi pada kekanakan di Banjarmasin sudah mencapai 38,5%.